Unnussiorfissaqartitsinerminngaanniit Inussivimminngaanniit allunaariaqattaarnerit aallartittut oqaatigisinnaanngorparput. Tassa niviarsiaqqani massakkut allunaariaqattaarluni aallartittoq tassaavoq Ivalu S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq, taanna niviarsiaqqat sisamat arfinilillu akornanni ukiulinni peqataavoq. Ullumikkut unammersuarnermi tassa allunaariaqattaarfissat pingasuupput, tassalu taakku tamarmik ataatsikkut atorneqartussaassallutik. Tamarmik immikkut soorunami nikingallutik ingerlanniartussaassammata malittariinniarneq ajornakusuulaartussaassaaq, pingaartumik eqqarsaatigalugu periutsit maani takutinneqartussat immikkuullaarluinnartuummata siornatigut annertunerusumik avataani immaqa takuneqarnikuunngitsut. Oqarluaannarlungalu uanga Kalaallit Nunaata Radioatigut toqqaannartumik qaannamik unammersuartoqartillugu tunuarsimaarfigisarsimavara aallakaatinnissaa pissutigalugu nammineq isiginngikkaanni aatsaat tusaaginnarlugit imaaliinnarlugu paasineqarsinnaassanngimmat. Massakkut allunaariaqattaartoq tassaavoq niviarsiaqqani Ivalu S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq, soorlu oqareersunga sisamat arfinilillu akornanni ukiulinni peqataavoq. Tassa ullut pisarnertut ingerlassagutta naatsorsuutigilluinnarpara ulloqeqqata qeqqata tungaanut allunaariaqattaarneq malittarissavarput, taavalu ulloqeqqaanerani ataatsip tungaanut unikkallalaariarta ataatsip kingorna sisamat tungaanut aallakaatitsineq ingerlaqqissalluni. Kingusinnerulaartukkut maani aaqqissuissuninngaanniit allunaariaqattaarnermut tunngasunik ilisimasaqarluartumik maani aallakaatitsinermi oqaloqateqalissaanga, tassa periutsit immikkuullaarluinnartuunerit pissutigalugit nassuiaaniarnermi ikiorteqarnissaq avaqqunneqarsinnaassanngimmat. Atit assigiinngitsorpassuit suupput, tassalu amerlanerpaani maluginiallaqqaara amerlanerpaani sunut piviusunut assersuussilluni assersuisoqartarsimammat assersuutigiinnarlugu oqaatsuaasaarneq, tassa timmissat oqaatsip piaraasa periaasiinut assingusumik periaaseqarluni periarnerit qajaasaarneq tamakkua qajartortut assilillugit assiliniarsarilugillusooq kinngusaqattaartut periartarnerit tamakkua atit ilisarnartarumaarput aammalu atinik ilisarnanngitsunik tusaajunngitsatsinnik tusallattaartarumaarput. Allunaariaqattaarnermi peqataasut avalattut tamarmik peqatigiiffimmi ilaasortaqatiminnik ilisimannilluartunik ilaqartarput, taakkulu unammisut ajoqersuuterusaartarpaat pingaartumik mikinerusut suna tulliunneqarnersoq qanoq ilillutik periassaneraat. Allunaariaqattaarneq ukiuni arlalinni qaannat kattuffiata ilungersuutaasa ilagivaat Arctic Winter Gamesimut timersuutitut ilanngutitinniarlugu, kisianni ullumimut tikillugu suli iluatsinneqartutut oqaatigineqarsinnaanani. Karla S. Reimer taaka piareersarujorpoq, erniinnarannguaq ingerlaqqissalluni tassalu periagaa taasarunarpaat peqqullugu, tassa allunaasaq seeqqumi peqingaarnut inisseriarlugu ulikariarniartussaassaaq, kisianni tassa una niviarsiarannguugami assoruataarnartut aallartereersimagaat takusinnaagakku tamaviaartussaassaaq. Qangaanerusoq allunaariaqattaarneq sakkortunerujussuusarsimagaluarpoq, tassa aaqqinneqarnikuugaluarami nalunaaqutap akunnerata affaani nunamut aqqarpiassanani imaluunniit natermut aqqarpiassanani silaannarmiiginnangajavilluni allunaariaqattaarneq ingerlanneqartarluni, kisianni massakkut perialernerit tamaasa naterminngaanniit periartoqartarnerat taanna periarfissiissutigineqarsimavoq. Allunaariaqattaarneq siulitta timersuutitoqarsuaraat piniartut ukiup kaajallakkiartornerani sila qanoq ikkaluarpalluunniit qaannamik angalaartuartuusut, tassanngaannaq anorersuarmik nalaanneqarnerminni nukiit qasusuissuserlu pinngitsoorsinnaanngisatik piniartuunertik tamaat pigiinnarniartuartarpaat. Ukiukkut angallavissussigaangat qaannamik nukitik pigiinnarumallugit, pigiinnarsinnaajumallugit illup iluani nukersortuarneq eqaarsaartuarnerlu ingerlanneqartarput. Tassalu illup iluani tuussarnut aalajangiikkanik allunaasanik nivinngakkanik atortulerlutik allunariaqattaarnerit ingerlattarpaat eqaassuseq nukittussuserlu pigiinnarumallugit. Aajuna niviarsiarannguaq aatsaannguaq isiginnaagarput, allunaasat allannguallalaarlugit pivoq tassa. Taanna massakkut allunaasaq atuligaa taaneqartarpoq Sukangasua, tassa siuliini atugaannik sukanganeruvoq qutsinut portunerullunilu, tassalu taanna immikkut aamma periaaseqarluni ingerlanneqartarluni. Tassa oqareernittut ukiuni tulleriiaani malittaaqqissaarsimanngilakka uanga nammineerlunga atii qanorlu iliorneqartarnera, kisianni tassa sapinngisannguatsinnik maani meeqqat mikinerit pereerpata pisinnaalluarnerusut angumerisinnaagutsigit aallaqqaataaninngaanniit periutsit assigiinngitsut erseqqissumik oqaluttuariniarsarissavagut. Ivalu S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq ataatsip sisamat arfinilillu akornanni ukiuni peqataasoq naammassisoq takusinnaavarput, tassalu tullii ingerlapput uku pingasuugamik inuttaalu ilisarisimannginnakkit, atii ilisarisimannginnakkit meerannguit taakkua oqaatigiuminaatsilaarpakka, kisianni tassa ilitsersuussui saneraanni ajoqersuussuserusartagai eqqarsaatigalugit naatsorsuussaq takusinnaavara Ilulissaninngaanneersuupput tamarmik. Taamaassimassagunik uani soorluuna Ilulissaninngaanneersut niviarsiaqqat ukioqqortussutsit assigiinngilaartut peqataassasut. Tassa aaqqissuisuninngaanniit imaluunniit suleqataasuninngaanniit ilassarsisinnaagigaanni qujanarunarluinnaraluarpoq pingaartumik unammeqataasut aqqinik ilisarisimannittumik, soorlu oqareersunga nutaat amerlasoorujorujussuupput, uanga atersisimanngisakka, taamaattumillu kikkut sunersut oqaatigiuminaatsorujussuulluni aammalu allunaariaqattaarnermi periutsit malittaareqqissaanngikkaanni imaannaq oqaluttuariuminaatsut oqaatigereerpakka. Taamaattumik peqataasut arlaanninngaanniit sungiussilluarsimasumik pissarserisorusullunga ippassaanikkulli saaffiginnittaraluarama taanna iluatsinngitsooqattaarakku. Aamma uani siutequtikkut dommerit aternik taaguineri tigusinnaannginnakkit kikkut sumut killinnersut paasiuminaappoq, aamma pingasut ataatsikkut assigiinngitsunik periaasillit, taanna malittarinermut imaannaanaviannginnami imaannaanngitsorujussuussaagami. Kisianni ullup ingerlanerani assit takusinnaasavut malillugit oqaluttuarusaarniarsarissaagut qanoq periaatsinik ingerlatsisoqarnersoq. Una saninniittoq Ilulissaninngaanneersoq aperilaartuugaluaraanni. Una niviarsiarannguaq Isorleq kinaana? Mona Jensen. Mona. Aap, tassa Isorleq niviarsiaqqani qulit aqqaneq-marlullu akornanni ukiulinninngaanniit peqataasoq tassaavoq Mona Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu taassuma kujataatungaani nukappiaqqani Ilulissaninngaanneersuugunarpoq, tassalu Aputsiaq Brobergiussaaq massakkut nukappiaqqani. Ulrik. Ulrik, tassa. Aap, arfineq-marluk qulingiluallu akornanni ukiulinni peqataasuni Ilulissaninngaanneersuni Ulrik S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq ikani kujataatungitsinni allunaariaqattaarnermik ingerlatsivoq. Tassa uani ussersornera malillugu. Peqqullugu taamatut taaguuteqarpoq massakkut Ulrik S. Reimerip periarniagaa, tassa taaneqartarpoq peqqullugu, tassa allunaasaq allunaariaqattaarfini qiterminut narngullugu ulikariartussaassagami, kisianni tassa taanna qaangiinnaramiuk massakkut tunuussineq tassa allunaasap qaavanut innakarluni allunaasaq timimi qeqqanut tutsillugu niaqqunik qulaallugu assaminik allunaasaq tigullugit taavalu singernerminik allunaasap isuata illui imaluunniit isikkami tungaanniittut qalullugit. Tassa taamatut inissisimalluni allunaasamut timinik tunngatiinnavillugu ulikarniartussaassaaq. Tassalu taaneqartarpoq tunuussineq. Oqarnittut periaatsit assigiinngitsut Avanersuarmit Tunumit Kitaanillu katersorlugit pineqartut tassa iluatsinngitsoorpoq, takusinnaavarput tassa iluatsissaguniuk taamatut ulikarnermini timaa allunaasamut tunngaannavittussaavoq, taamaattumillu assoruataarnermik allunaariaqattaarneq nukipparujorujorujussuarnik atuiffiusarpoq nalunaaqutaq akunnerani taaffaani assersuutigiinnarlugu 70 kiilunik oqimaassuseqarsimaguma nalunaaqutaq akunnera taaffaani 70 kiilu taanna ingerlattuartussaassavara kiveqattaarlugu palluuttarlugu. Massakkut misillerpaa palluussineq tassa uani tunuussinerup paarlattua pallorluni ingerlattussaassavaa, allaaqutigaa allunaasat isikkaminik ataatsimoorsimagaluartut avissaartillugit singernerminik nakkutigissagamigit. Aap, iluatseqatannguarpaa, suna ajorpa illuatungaanullu. Aamma tassa iluatsikkaa takusinnaavarput. Tassalu Ulrik S. Reimer Ilulissaninngaanneersup palluussineq iluatsikkamiuk illukisaarlugu massakkut ingerlappaa, tassa assammik tigumminerisa allannguallalaartarneri malugillaqunarput, tassa assaat paarlaallugit aamma pineqarsinnaasaramik, pineqartussaasaramik. Tassa nunaqqatiminik ajoqersuussisoqartuartussaapput unammineq tamaat tulliuttoq qanoq ateqarnersoq qanorlu periagassaanersoq oqaluttuussisunik. Aap, iluatseqattaarpaa illukisaarlugu, tassa taakkua dommerininngaanniit tamarmik nalilersorneqartarput. Tassa allunaasaq singernermiittoq, assammiittoq, timimiittoq tamarmik timimut tunngallutillu pissusissamittut ingerlanersut dommerinik nakkutigineqartarput. Palluussineq massakkut naammassigamiuk. Iminnguaq Ane Gade, Ilulissat. Dommerinik pineqartarneq. Aap, tassa dommereqarfimmi atini taasisarneri paasillualaartaraluaraanni takujuminassagaluarpoq pappiarannguami tigummiannut sanilliunneqarsinnaammata, kisianni tassa naatsorsuutigilluinnarpara pineqartussaq tassaassammat singernermillu. Aap, tassa uani tulliulluni aana qiterlermi inissittoq oqaatigilaaginnarsinnaavara, tassalu Ivinnguaq Aani A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq, kisianni tassa malittarisarput maanngaanniit tassaavoq Ulrik S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Tassa assigiinngitsut assigiinngitsunik periaaseqartitaramik assiliiviup imaattugaa saqqummersitaa taanna oqaluttuariniarnerusussaassavarput. Inummik ataatsimik amigaateqarneraluaq nassuiaalluarsinnaasumik pissarsisinnaaguma, neriuppunga erniinnaq aaqqissinnaassavat, tassa malittariniarneri ajornartorsiutigisorujussuuakka ataatsikkut pingasut qiviaqqajaannarnermik aammalu atii nalorsaatigilaarakku, kisianni ullup ingerlanerani neriuppunga pitsanngoriartussasoq. Oqarnittut allunaariaqattaarneq immikkuullaralluinnartuuvoq aammalu nassuiarniarnera, oqaluttuariniarnera ajornartorujussuulluni. Kisianni uani takusinnaasakka malillugit Ulrik S. Reimerip singernermillu tassa taanna misilittussaassavaa. allunaasaq isikkaminik singernerminut atitillugu timini allunaasaq qarsullugu, qarsuteriartussaavaa timiminik tassa nissumi illua nivingatiinnarlugu. Aap, iluatsippaa, tassalu aamma illuatungaanut iluatsingajalluinnarlugu soorluuna artortuulaaleraangat naamik nakkarpoq, tassa illuatungaanut nakkakarpoq dommerit taanna nalilerumarpaat massakkullu singernermi illuanik misilittussaassavaa periaatsit taanna tassa siumut kingumullu nissumi illua nivinngarlugu timiminik allunaasaq qarsuteriartussaassagamiuk. Tassa Ulrik S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Takoriartigu. Aap. Ajunngilluinnartumik qarsuppaa malitsiinnarlugulu illuatungaanut aamma utersaarluni. Tassa singernermillu. Taavalu tulliuppaa singernermillu illuinnarmik tassa aatsaannguaq illuttut assamminik tigummigaluarlugu. Tassa takusinnaasakka malillugit annoraamineq titartaaffigineqarsimasoq. Aana ataatungaani tassani periutsit assigiinngitsut atiilu titartakkat unammeqataasumut takutinneqartarput aammalu nakkutiginnittuata ikiullattaarpaa. Aap. Tassa singernermillu illuinnarmik isikkami illuinnaanik allunaasaq singernerminik naatillugu qarsuteriartussaavaa timiminik iluatsinngitsooraa takusinnaavarput. Taavalu iluatsinnginnamiuk illuatungaanik misilissavaa tassa singernini nissunut tamaasa misilittussaassagamiuk. Taanna iluatsippaa, taavalu aamma utersaarlugu iluatsikkaa takusinnaavarput tassa kingumut siumut kingumullu uleriartartussaassagami. Piffissaq sivitsorluartillugu timi taamatut kaajallatseqattaarlugu ingerlatsineq kiattaqartassaaq uanga maani makkulerusaaginnarniarlunga assoortut isigileriarakkit kuuttuinnavinngorpunga aasiit assooqataangaarama qularnanngitsumik soorlu qanga kinngusaqattaartartut aallakaatitaleqqaaratsigit issannguliullugu pisarnikuusugut ilaatigut aqqaamaqatigiinnavittaarneratsigit. Ulrik S. Reimerip massakkut tassa singernermillu illuinnarmik misiligarpaa tassa massakkut periaaseq tassa taanna singernermillu. Tullissaanut soorluuna ingerlariaqqinniassasoq una singernermillu massakkut pisaa oqimaatsorujussuit, oqimaappasitsorujussuugami tassa singernerminik naateriarlugu tallimi illuinnaani tigullugu allunaasaq timini ammut apparteriarlugu tassa tallimi nissumilu illua iluaqutiginagit allunaasaq timiminik qarsuteriartussaassagamiuk. Taanna tassa periaaseq ataaseq assigiinngitsunngoqattaarlugu ingerlakkamikku ilisimaqqissaartinnagit taaguuttaa qanorlu innera oqaluttuariuminaattarput. Aapili immaqa ikiorsinnaaruttoraanga atii taavalu periaatsit qanorpiaq ingerlanneqartarneri oqaloqatigiissutigillattaarlugit paasiuminarnerussagaluaramik kisimiilluni aammalu allunaariaqattaarnermut ilisimasalissuunani oqimaakkami oqimaatsupiloorujussuugami. Kisianni tassa uggornaraluartumik aaqqissuisuni saaffigisakka aammalu kattuffimminngaanneersut saaffigisakka tunuarsimaartarput immaqa aamma perserilaarsimaqineramikku kisianni tassa dommerit pikkorissarsimasut ilisimaarigamik dommeriuffigisarpaat uani Ulrik S. Reimerip takutitaa tassa taaneqartarpoq qajaasaarneq, qajaasaarnerlu assigiinngitsunik aamma periaatsinik ilaqartinneqartarpoq tassa. Una nalinginnaasooq kisianni suli ajornarnerulersinniarlugu assammik tigumminerit allanngorartinneqartarlutik. Qajaasaarneq tassa allunaariaqattaarfiup allunaasartai timip siorna tungaanut kingorna tungaanut tiguinnarlugit qajaasaarnermik taaneqartartoq ulikarluni inisseriartarnerit massakkut ingerlappai. Kingusinnerulaartukkut allatut isikkulerlugit aamma ingerlateqqittussaallugit. Qajaasaarneq allunaat tigullugit tassa massakkut tulliuttussaassavaa qajaasaarneq pakassummillugu misilissanera takussavarput tassa assammik illuanik tiguinnariarlugu assammik aappaanik allunaasat ungaqqullugit allunaasaq aappaa ikutsimik peqittarfianut inissillugu tassa tigumminerit allanngorlugit qajaasaarneq misileqqittussaassavaa. Takoriartigu iluatsikkumaarnera. Aap, oqartarneratut taakku kingunniajulerpoq. Tassalu ulikassaguni aamma kingoqqaartariaqarlugu puseqqaartariaqarluni qajaasaaramimi. Aap, kisianni tassa soorlu iluatsinngikkaa imermik sillimmateqarusaartuartarput nukkiornarluni kiagunnartorujussuusarami pikkorissut assorujussuaq assilillugit isiginnaartikkusunnaraluarput. Tassa paasiuminaatsorujussuusarpoq imaattorlugu isiginnaaginnarlugu atiilu nalullugit nassuiarniarnera ajornakusoortarami kisianni tassa periutsit tamarmik assigiinngitsumik ingerlanneqartarput pakassummillugu qajaasaarneq tassa illuanut iluatsikkamiuk illuanut iluatsilaarsuiniarlugu pillukaasoorpaa allunaasaq. Uggornaqaaq. Aap, tassa. Massakkut suli ingerlarujoorput, tassa Ivalu S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq suli ingerlarujoorpoq, tassalu qajaasaarnermut tunngasut ingerlakkamigit pakassummillugu pereeramiuk qajaasaarneq illuinnarmik tassa allunaap aappaannaa tigullugu taanna nunaqqataata taakku sorleq periassaneraa aperillattaarpaa oqaloqatigiissutigisaramikkit sapinngikkasuusani tulliullugit periartaramigit. Tassa Ulrik S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq qajaasaarnermik suli ingerlatsivoq. Aap, massakkut qajaasaarneq allunaasaq tiguinnarlugu misilissavaa kisianni tassa oqartarnitsinni pusikkuni tassa niaqquni allinngorniuk kanna aatsaannguaq ikiortigisami ilitsersuussisorisami natermut ilisaa sunannguugaluarnerpoq tigoqqaarlugu oqummiuteqqaarlugu imaluunniit tigoqqaarlugu aatsaat makeriartussaassaaq. Qujanassusia inorluinnarmagu inuttaata ikiortaata qullaraluarpaa kisianni tassa allunaasaq iperarsinnaannginnamiuk nakkarnissani immaqa pinaveersaarniarlugu pinngiinnarpaa. Tassa qajaasaarneq oqimaalliartortinneqartarpoq taamaalillugu. Tassa qajaasaarneq tigusilluni makeriarneq taanna iluatsinnginnamiuk. Massakkut qajaasaarneq qipiniarunarpoq, tassalu tallimariarluni qipisinnaavoq, tassa qajaasaarluni assakaaneq qipineq atassuinnarmik assakaqattaarneq tallimariarluni massakkut ingerlanniarunarpaa. Ulrik S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. En, to, tre. Tut, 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 tut. Tassa iluatsinngitsuulaarpaa. Pingasoriangajalluinnarluni allunaasat uppataata avataatungaani siffiaanut inisseqqasussaagaluaramik pillukartoortikkamigit taamaalilluni iluatsinngilaa. Massakkut illuatungaanut ingerlattussaassavaat. Tassa talerpiup saamiullu tungaanut periartaramik tassa tamaasa illugisinniartaramikkit. Tassa akunnerup affaata missaani taamatut allunaariaqattaarneq ingerlasarpoq. Ikiortaata inissilluarpai allunaasat, tassa uppatimi avataatungaani siffissaminut allunaasat narnullugit paarsisorusussaassagamikkit, kisianni tassa ingerlaannaq pillukaarami illuanooriaraluarnini iluatsinngitsoorpaa. Massakkut. Qanoq piniarnerpoq allunaat, tassa qajaasaarneq suli ingerlakkaat takusinnaagatsigu. Tassa periutsit oqimaalligaluttuinnartarput, soorlu qaannami kinngusaqattaarneri eqqarsaatigalugit periutsit oqimaalligaluttuinnartarput. Massakkut nammaassaariarneq tassa taamatut taaneqartartoq tallini allunaasaq ungaqqullugu qipiusallugit inisseriarlugit allunaasaq una qarsullugu ulikariartussaassaaq. Taannalu taasarpaanngooq nammaassaariarneq, kisianni iluatsinngitsooraaq, maanngaanniit takusinnaavarput iluatsikkuniuk kingumut taavalu aamma siumut ulikariartussaassagaluarlugu. Ingilluni tatsit siaarlugit ulinneq uninngalluni taanna soorlu misilinnialeraa, tassa allunaasaq ingiffigissavaa taavalu tigullugu tallini siaartillugit tigummillugu allunaasami pillukarani ulikartussaassaaq. Aap, taava aamma illuatungaanoortariaqassavaa. Illuatungaanut. Iluatsinngitsoorpaa tunummut, kisianni periaqqinniarunarpaa. Uninngasussaavoq, massakkut issakarluni misilinnialerpaa, tassa periaatsit marluugamik siullermeernermi unilluni, allunaasami uninngaannarluni, taanna pereeruniuk issakatsiarluni, allunaasamik issakatsiarnini ilutigalugu ulikariartussaassalluni. Aalla, pillukalaalaartooramiuk iluatsingajalluinnarpaa. Taavalu ingilluni tallit paarlatsillugit ulinneq, tassa periaatsit aatsaannguaq takutitaa takoqqissavarput, tamatumuunali allunaasami tigumminnera sanimut pinnani tallini paarlatsillugit allunaasat tigullugit taanna misilinniaruniuk. Aap, tassa allunaasat tigullugit tallini paarlatsillugit tigullugit ulikartussaassaaq allunaasami pillukarani. Tassa iluatsinngitsoorpaa, nivertoorpoq. Tassa. Taavalu tulliani ingerlaqqinnissaa ilimanarpoq naluara. Olav S. Reimer Ilulissat, Annguaq Bryg Ilulissat, Malik Jensen Ilulissat. Karl Christian Johansen. Tassa qupaloraarsuusaarneq allunaaq tutillugu tigullugu ulikariarneq naluara taanna misilikkumaarnera oqimaatsorujussuussagami nukappiaqqamut tassunga tassa allunaasaq qaanut qaqilluni. Aap, massakkut qasungasuaq qimallugu sukangasumik taaneqartartumut nuulerpoq. Tassalu taanna ikiortaasa kivittaqattaartariaqassavaat qummut inoramiuk. Appasinnerngorlugu inissinneqarsinnaagunanngimmat qummut inoramiuk. Sukangasumik taaneqartarpoq, tassani periaatsit aamma allatut ittut misilittartussaassavai. Uani aap tassalu ingilluni tallit siaarlugit ulikarneq taannaasimagunanngilaq. Periutsit periutsit arlalippassuit qaangerlugit tullianut ingerlaqqittarami eqqoriaruminaalaarami uanni tassa tamarmik immikkut ateqaramik aammalu soorlu oqareersunga allunaariaqattaarneq aallakaatinnagu malittarisarsimanngilara oqaluttuariniarneriluunniit merserisarakkit imaannaanngitsorujussuummat qanoq oqaasertalissallugit nalunarluinnaqqissaartarami ilaatigut. Massakkut kisianni tassa tiguinnarlugu assaatutsillugit. Assaat tiguinnarlugu assaat avissaartillugit tassa singernerminik illuanik allunaasaq akimmiillugu allunaasaq qarsunniartussaassavaa massa aap iluatseraatannguarpaa aammalu iluatsikkamiuk illuatungaanerunissaanut periarfissaqaraluarluni aqqaannartoq takusinnaavarput ingerlaqqinniartussaassaaq. Tassa pikkorissuni aap Ulrik S. Reimer taamaalilluni taamaatippoq. Ilulissaninngaanneersoq ingerlalluataavippoq taamatut oqartariaqarpugut ukioqqortussutsiminut naleqqiullugu allunaariaqattaarnermik sungiussilluarsimasoq paasiinnaavarput. Tassalu Ulrik unammillertigigussaassavaa piareersimaguni Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa normui takusaraluarukkit kina tulliunnersoq aamma oqaluttuarisinnaassagaluarakku kisianni tassa ilikkarsinnaanngivikkiga Naskærminnguaq iluaqutissara nummer 8, tassalu Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq taaka piareerpoq. Oqalaraluarpunga ilikkaruminaatsivippara Skærminnguaq isigalugu oqalorusaarneq. Skærmera piunnaavillugu imaappoq isiginnaarutinnguaq assilisat erserfigisartagaat piunnaavillugu unammisut isigilersoortarakkit aana isiginnaarutinnguaq isigalugu oqalukkuma erseqqinnerusussaagaluaq sungiuguminaatsippara soorlu oqareersunga aatsaat pernaammik taamatut aallakaatsinerit misilillugit ilungersuanalaarami malinnaanniarneq kisianni tassa suleqatigisama oqarfigillattaariarmanga malittarerujoorlugit sungiutissaassagaluarpormi. Ulrik S. Reimer Qaqortuminngaanneersoq taaka piareerluinnalerpoq tassalu. Akulaammillu tassa siullerpaamik periuserineqartussaq allunaasaq akulaamminut inissillugu talerpimmut saamimmullu ulikassutigigussaavaa timinik qerattartillugu tassalu iluatsippaa. Taavalu tulliuppaa oqaatsuasaarneq. Oqaatsuasaarneq tassa oqaatsit piareersuit ilaarlugit soorlugooq alloriaannakasillartoq. Oqaatsuasaarneq iluatsikkamiuk massakkut tulliuppaa peqqullugu. Tassa Seeqqup peqittarfianut allunaasaq inisseriarlugu timiminik allunaasaq siumut kingumullu qarsuttartussaavaa. Allaatata ilungersuutilertullarlugu ulikarpaa. Tassalu tulliuttussaassavaa tunuussineq. Naamik peqqullugu massakkut allatulaaq inissillugu pissavaa tassa illuatungaanut tigumminerit saamimmi talerpimmillu tigumminerit qitermut tartunaminut narnusimanerit taakkua illugiisittussaassagamigit tassa talerpimminik tartunaminut narnullugu allunaasaq pisimaguniuk illuatungaanut aamma misilittussaassagamiuk. Massakkut tunuussineq tassa allunaasaq innakarfigissavaa singernerminik qipisutut ilillugu qissallattutut ilillugu najummisuleriarluni assamminik niaqqunik qulaallugu allunaasaq tigussavaa tassalu tassani tigumminerit assigiinngittarput illuanik niaqqup nalaatigut taavalu assammik illuanik qitermik nalaatigut allunaasaq tigummissavaa singernerminillu isikkami singernerminik illuanik najummiitigalugu kisianni tassa takusinnaasakka malillugit taanna inissiffigisinnaanngikkaat takusinnaavarput. illuatungaanut innanganni illuatungaanut saatillugu aamma periarsinnaagaluaramiuk kisianni qanoruna piniarnerpoq. Soorlu misileqqinniaraa. Aap, tassa allunaasap qaavanut innakartussaassaaq. Aap, tunuussineq. Ajoraluartumik iluatsinngitsoorpaa, tassa taamatut ulikassaguni kaajallassaguni allunaasaq timaanut tunngaannavittussaassagami. Singernerminik assamminik tigumminerminik timimilu nukiisa sukaruloornerannik qerattartillugit unitsinnerannik allunaasamut tunnganniartussaassagami. Palluussineq. Tassa siullermik niaqoq qulaallugu allunaasaq tigummissavaa, niaqoq qaangerlugu tigumminiartussaassavaa singernerminik qissallattutut illugit allunaasaq isikkaminik ulikariarnermini iluarseriartarlugu, tassalu taanna palluussineq niaqoq qulaallugu massakkullu palluussineq. Tassa aappassaanik. Tassa assaap aappaanik niaqoq qulaallugu aappaanik sakissatigut taanna tigumminerit allannguallalaarlugit. Aap. Takusinnaavarsi tigumminerit assaata aappaat niaquata ungaqqusimavaa, illuanik sakissamik nalaani piillugu, tassalu nissuminik taakkunannga allunaasaq qippusimavuttut ittut nissuminik timini aqullugu ulikariarneq nissunik iluaqutsiullugit ulikariartaqattaarpoq. Iluatsinngitsooramiuk massakkut. Periuseq taanna tigumminerit allannguallalaarlugit soorlu misilinniaraa. Tassa allunaariaqattaarneq taamatut ingerlanneqarnera oqaasertalersoruminaatsorujussuugami aamma pilersaarutigineqartoq paasigakku, oqaluutimisaarsimagaluarpakka ikiortissaqanngikkuma imaaliinnarlugu pineqarsinnaanngitsoq kisianni tassa aallakaatinneqarnissaa piumasarigamikku kissaatigigamikku aaqqissuisut qisuariartoqaratillu ikiuilaarsinnaanissaminnut. Aap, singernermillu illuinnarmik taanna aamma assornartuunarpoq nalunngilarput tassa, allunaasaq tigummissavaa singernerminillu imaattoriarni timiminik allunaasaq qarsuteriartussaassallugu aamma iluatsikkuniuk illuatungaanut aamma ulikariarfigisussaassavaa, tassalu iluatsikkamiuk illuatungaanik singernermik illuatungaanik misilissavaa taamatut periuseq taanna singernerminut allunaasaq kaajallatsitut ileriarlugu tiguinnarlugu timiminik allunaasaq qulaateriartussaassallugu. Aap, takusinnaasagut malillugit iluatsikkamiuk illuanut ingerlaannarluni. Aamma iluatsippaa singernermillu illuinnarmik. Taavalu singernermillu illuinnarmik tamatumuuna nissuni avissaaqqatinnagit ataatsimut katillugit taamatut periaaseq imaattorniartussaassavaa. Una allunaasamik imaattorsimanngitsoq nissumi aappaa, nissumi aappaanut attuumatinniartussaassavaa. Aap, iluatsikkunarpaa. Kisianni tassa aamma illuanoortariaqassavaa tamakkerniassagunigit. Singernermillu illuinnarmik tassa saamimminik nissuminik saamerlermik, allunaasaq qipiuttut pereeramiuk massakkut talerpillermik, nissuminik talerpillermik tassalu nissup aappaa nissumut allunaasamut narnusimasumut tunnganiartussaassaaq iluatsinngitsooraa takusinnaavarput. Aap. Taanna timmimminneq tassa takusinnaasutut timinnut nivinngarlugu pissaaq, tassalu taamatut inissisimasuni allunaasaqarluteriartussaassagaluarpaat tallimik nissumilu nukiit atorlugit, timimi assammi illua nissumilu illua nivingatiinnarlugit. Tassa. Aap, taamatut inissisimasuni allunaasaqarluteriassavaa. Tassalu taanna iluatsissinnaannginnamiuk qaangiinnarpaa, qaangiinnassagaa naatsorsuutigaara oqimaatsorujussuussagami. Tassa periutsit assigiinngitsut taanna pereerunniuk qajaasaarnermut tunngasut tikissavai. Aap, timmimmillu illuinnarmi tassa. Aap. Timini tassa taamaaleqarluni timimminik allunaasaqarluteriartussaassagamiuk asseruataartussaasoq naatsorsuutigilluinnartigaakku. Taava qajaasaarneq pilernerpaa imaluunniit qanoruna. Tassa taakkua namminneq ikiortaasalu aalajangersortarpaat suna pissaneraa, nalunngisatik pisinnaasaat najoqqutaralugit, taamaattumik maanngaanniit suna tamaviat ilisimaqqissaanngikkaanni ilisariuminaalluni oqaluttuariuminaappoq. Aap. Træningskuunnguani allunaasamik mattorlugu katattooramiuk kamillarteriallaatigaluni taaka. Tassa dommerininngaanniit ikiuuttut ajoqersuunneqallattaarpoq qanoq iliortariaqassanersoq. Tassa allunaasaq timiminik qarsuteriartussaavaa iluatsingajalluinnalerasuiniarlugu, inuttannguaq qungujukkamiliuna immaqa iluatsilerasuileraluarpaa. Tassa takussavarput aappassaanik misineqqinniarnerpaa. Aap, tassa timiminik allunaasaq qarsuteriassavaa pallorluni aatsaaginnaq nerfallarluni qarsuteriarnera iluatsinnginnamiuk massakkut pallorluni misilittussaassavaa. Aamma iluatsinngikkaa takusinnaavarput. Aap, qajaasaarneq tassalu meeqqat misilerissallugu nuannarinerpaarpaasagaat qajaasaarneq. Allunaat tamaasa tigullugit tassa. Timimi kingornatungaatigut, siornatungaatigullu allunaat tiguinnarlugit qajaasaarneq tassa qaannamik kinngusaqattaartut pissusilersorluni, tassalu maluginiassavarput isikkat qaleriisillugit inissinneqarajuttarmata. Ulikassaaq illuanullu. Naak massakkut siulliup ilupiareersimagamiuk massakkut. Aap, illuanuulerpoq tassa tigumminerit innarliallalaarlugit. Timimi kingornatungaaniittut allunaasaq katigunniarsarlugit tiguniaraluaramiuk artortuarunnaaramiuk ikiortiminut iluarsiseriarlugu. Allaa. Massingajulluinnarlugu aamma iluatsinngitsoorpaa. Massakkut massingikkunni aqqaannartariaqassaaq aammalumi. Misileqqissavaa, qularnanngilluinnarpoq. Allunaat tiguinnarlugit. Qanormigooq. Aap, tassa timimi qummut aallarteriarnissaa aallarterianngitsoortaramiuk. Tassa Ulrik S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq ingerlarujoortuarsinnarpoq. Massakkut ikiortaata ajoqersuutilerpaa qanoq pissanersoq, tassa qajaasaarneq pakassummillugu. Tassa timimi kingornatungaani tunuatungaani tigumminera allunaasap aappaa ungaqqullugu ikutsinik peqittarfianut tutsillugu allunaasap aappaa tiguinnarlugu, aap, tassa tigummineq taanna allannguallallugu. ulikariartussaassaaq aamma iluatsinngitsoorpaa, tassa tigumminerit allannguallattarneri assigiinngitsorujussuarmik kinguneqartarput, tassa tigumminerit allannguallannerit pissutigalugit nukkiornarnerullutillu piuminaannerulertarneri malunnarput, tassalu periatsit soorlu kinngusaqattaarnermi periutsit allannguallannerit tamaasa immikkulaaq immikkut ittumik periuseqarnertut oqaatigineqarsinnaallutik, tassa ajoqersuullutik nakkutigineqarput. Aap, takuuk, aamma iluatsingajalluinnaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa. Qajaasaarneq illuinnarmik allunaaq tigullugu, naluara qanoq piniarumaarnera. Tassa ajoqersuunneqallattaarpoq. Tassa allunaap illuatungaannaat tigullugu ataatsimut katigunnagit timimi kingornatungaaniittoq allunaaq. Naap aappaannaat tigullugu ataatsimut katigunnagit siuliini qajaasaarnermi allunaat kingornatungaani siornatungaanilu ataatsimut katigullugit pisaraluarluni massakkut illuinnarmik tigumminiartussaassavai. Tassa qanoq inissinnissaanik ajoqersuunneqarpoq. Meeqqallu nuannarisaramikku ilikkariartortussaassavaa. Aap, tassa illuinnarmik tigummissavaa kingornatungaani allunaasaq katigunnagit. Tassa siffissami avataatinni narnusimannera allunaasap pillukartinnaveersaavitigalugu ulikariartartussaagami pillukarpat makissinnaannginnamiuk. Tassa massakkumut iluatsinngitsoorpaa illuatungaanut misilissanerlugu. Tassa ukua pileqqaat meeqqat ukiukitsunnguupput inersimasut inuusuttuaqqallu pilerunik. Tassa pikkorissortai isiginnaarlugit tupinnarluinnaqqissaartarput, taamatut oqaannarlanga nukittoorujorujussuunerit takuneqarsinnaasarpoq. Timitik, aap, iluatsinngitsoorpaa, timitik 60 kilo missaani oqimaatsigippata pinnguarileraangamikkit ulikaqattaarlutik tigumminerit assigiinngitsunngorlugit isigalugit tupinnartarput, pikkorissut ilikkarluarsimasut isiginnaagakkuminartorsuusarlutik. Uku aatsaat tassa takusinnaasakka malillugit aallarteqqaannguupput, tassalu qajaasaarneq tigusilluni makinneq, tassa ukanna imerfeerannguaq natermut ilinneqarsimasoq, pusikkuni tigoqqaarlugu, tigoriarlugu, oqummiullugu tamatigut taamaattarput. Massissunik tigeriartussaassavaa. Neriuppunga inussanngikkaa, portungaatsialaarami allunaariaqattaarfiat, aap, tigugamiuk kimmissiuteriarlugu makinngitsoorpaa. Tassa makkuteriartussaagaluaramiuk. Tassa kikkulluunniit inussiimut isiginnaariarusuttut pingaartumik immaqa ullorneruleriarpat kikkulluunniit tamarmik tikilluaqqusaapput, aamma iserneq akeqanngilaq. Allunaariaqattaarneq ullup ingerlanerani ingerlatissavarput, ulloqeqqata tungaanut ingerlarujooriarta ulloqeqqaanerani unikkallariartut nalunaaqutaq ataatsininngaanniit ualiartornermut ingerlaqqissaagut. Tassa allunaaq uani qajaasaarneq tigusilluni makinneq taanna massakkut ingerlappaa. Taanna pereeruniuk usiagalerluni taamatut oqartarput. Tassa amerlanertigut nammattagaasarpoq oqimaatsunik immerlugu kiilut. Aap, tigusilluni makeriaqqissavaa. Aamma iluatsinngitsoorpaa. Usiagalerluni misilissannera aperineqarpoq. Tassa akuersimmat nammattagaasarpoq, taannalu ateqqaassavaa. Nammattagaq taanna ukioqqortussutsit najoqqutaralugit immikkut oqimaassuseq aalajangersimasooq, eqqaamaniarpara meeqqat meeqqat nukarliit 5 kilo, tassa 5 kilo nammattakkami iluanut ikillugu qajaasaarluni makissunniartussaassavaa, timimi oqimaassusia taamaalilluni suli oqimaannerulersillugu. Tassa taannalu taaneqartarpoq usiagalerluni makinneq. Meeqqani nukarlerni soorlu ukunani 5 kilo taamaalilluni makissunniartussaassavaa. Taanna timimi oqimaassusia suli oqimaannerulersinniarlugu. Taakku piareerpoq, iluatsinngitsoq, takusinnaavarput tassa nammattakkap angigilaannguagaata puseriartorlu ammut nakkaallannermini nusukkamiuk tigummiani taamaalilluni sapangippai. Tassa pingaartumik inersimasuni oqimaallualaartunnguusarami 5 kiluinnaani ajorami aamma asseruataarnertussaaq. Illuanut naamik tassa timiminik nammattaaq nivinngaraangat oqimaallisoortittarami malunnerami. Qajaasaarneq tallimariarluni assakaaneq taanna tulliuttussaagunarpaa. Tallimariarluni minnerpaamik assakaassaaq. Pillukartoortippaa tassa uani uppatit avataatungaanut allunaasarsiffissat mannguanut narngullugu pisartussaagamikku tassalu taanna pillukartooraangat qajaasaarfimmi issianeq qajaasaarneq ajornakusoortorujussuanngortarmat taanna pillukartinnaveersaagutigalugu qajaasaarneq ingerlattarpaat. Ataasiarluni ulikaraluarpoq kisianni aappassaani iluatsinngitsoornagu. Tassa ukioqqortussutsit assigiinngitsut qummut ingerlarusaassapput massakkullu uani malittarisarput tassaavoq arfineq-marluk aaqqilingiluallu akornanni ukiulinni nukappiaqqanik pisoq massakkut tassa qupaloraarsuusaarneq. Naamik nammaassaariarneq. Nammaassaariarneq taamatut taaneqartarpoq tassa. Taamatut inissilluni timiminik nissunik qummut ingerlatillugu timiminik allunaasaq qaqsuteriartussaassagamiuk siumut kingumullu. Takussavarput soorunami oqimaappoq aamma oqimaagiga malunnarpoq. Tassa nammaassaariarneq iluatsinngitsooramiuk tunngalluni nammaassaariaraluarami iluatsinnginnamiuk aappassaaneersinnaavaa kisianni qangatalluni tassa natermut tunnganani. Tassa natermut tunnganani qarsuteriartussaassavaa. Naamik soorunami natermut tunnganermik oqimaannerujorujussuummat suussagami taanna. Illuatungaanumigooq. Kisianni massakkut ingilluni tallit siaarlugit, tassa tallit siaarlugit allunaasat tigullugit ingilluni ulikassaaq siumut kingumullu, tassa allunaasaminngaanniit katattoorani ulikarniartussaassaaq siumut iluatsippaat kingumummi. Ala iluatsingajakkaluarlugu nakkarpoq. Tassa taamatut allunaariaqattaarnermi allunaasap timiminngaanniit kaanngartuunnginnissaa aamma sianiginniuartariaqarpoq. Massakkut periaatsit taanna kisianni issakatsiarluni, issakariartittarlugu timini allunaasami issakajaartussanngoriarlugu periutsit taakkua. Taannarpiaq issakatsiarluni illuatungaanut tassa aamma iluatsinngitsoorpaa siumut iluatsittaraluarlugu. Tassani massakkut periuseq taanna oqimaannerulaartunngorlugu ingerlattussaassavaa, tassa tallit paarlatsillugit kisianni taanna piniarsimagunannginnamiuk. Aap, tassa aatsaat. Una. Tassaasimagunarpoq, aap, aatsaat nammaassariarneq isilikkaluarpaa, una qaangiinnarsimagalugu unaraluarpaa ingilluni talliaarlugit misileqartikkamikku. Taavalu tulliuttussaassapput qupaloraarsuusaarneq imaluunniit qanoq. Aap, tallit paarlatsillugit ingilluni tassa tulleriinneriukkut nikisilaarlugit misilitseqattaaraat uku sapinngisai, sapinngissinnaasai najoqqutarisussaassagamikkit, aperillattaarlugu pigamikku. Taamaakkami malittariuminaatsorujussuusarput pisinnaanngisai qaangerlugit pisaramikkit tulliit tigusaqattaarlugit massakkullu. Tallormillugu soorlu una misilinnialeraa. Aap, inoramiuk ikiortittariaqassaaq. Aap, tallormillugu tassa. Tallormillugu misilikkusulerpaa, misilinniarpaa, tallimik illuannaanik allunaasaq tigullugu, assammik qaavani talluni inissillugu, assammik illuat, tallimik illuat tunuminut pillugu iluaqutiginaviarlugu sekundit qassit nivinganersoq uuttorneqartarpoq. Soorlu una massakkut aamma illuatungaanerniaraa dommerit piareeriarpata tallormillugu. Aarimmi nivingasorujorujunngorpoq, sekundialuppassuit nivingavoq. Ajornaqaaq ingerlalluataartoq soorlu. Meeqqat taamatut aallartikkaangamik allunaariaqattaarnermi ilikkalertortaqaat aamma meeqqat pinnguarissallugu nuannarisorujussuusaramikku allunaariaqattaarneq aallartilluarivissimavoq. Taavalu massakkut tallormillugu pereeramiuk. Suna pitinniarnerpaat. Tigullugu assaatsiaarlugit tassa taamatut inissisimalluni, iluatsinngitsooramiuk tassa taaneqartaraluartoq tiguinnarlugu aatsaat avissaartillugit, pallortillugit imaluunniit nerpallaallugu tassalu Ulrik S. Reimer. Qaqortuminngaanneersoq suli ingerlavoq. Tassa periutsit oqimaatsorujussuarnik taaneqarsinnaasut meeqqat eqqarsaatigalugit massakkut ingerlaterujoorpai. Tassalu Ulrik S. Reimer massakkut. Naamik. Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq massakkut suli ingerlatsivoq. Aap. Tiguinnarlugu aatsaat avissaartillugit pallortillugu. Tassa taanna iluatsikkamiuk illuatungaanut qanormigooq. Tassa. Amundsen Mark Olsen, Ilulissat Nuuk, qujavugut. Aap, Qarsuppaat tassa oqimaalliartortarput ilaatigut periaasik taannarpiaq kingusinnerulaartukkut naatsorsuutigaara timinni nivinngavillugu tallimat nissumilu illuinnaat atorlugu qarsutseriartussaassasoq kisianni. Malittariarnerit assorornarput piffimmi imaluunniit periutsit tulleriiaaqqissaarnagit sapikkatik qaangiinnartaramikkit tullissaanut ingerlaqqittarlutik. Tassalu mikisunnguugaluarlutik meeqqat misileraajuartarput sapilivinnissamut tungaanut taamaakkami piffissarujorujussuaq atorsinnaasarlugu. tiguinnarlugu assaa katillugu tassa siuliani taamatut periarnermini assani avissaartillugit allunaasaq tigummillugu pigami, kisianni tassa massakkut misilippaa assaa katillugit, assaa sanileriisillugit imminnut attortillugit. Massakkut una aap periaasaq taannaavoq. Timiminik allunaasaq qarsuteriartussaassagaluaramiuk iluatsinngitsoorpaa. Allunaariaqattaarfimminut uteqqilerunarpoq. Imaluunniit taamaatittoq aap tassa unippoq. Tassalu taamaatippoq Ivinnguaq. Naamik. Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Nummer 8-mi normulik massakkut taamaatippoq, tassalu tullissaa piareeriarpoq, una ingerlaqqittussaassaaq. Dommereqarfimmi feedermi inunikkunik unammisut ataatsikkut pingasut ingerlanneqartussaassagamik aammalu tamarmik ukioqqortussatsinni assigiinngitsuniillutik periutsillu assigiinngillutik malittariarniarneri assoornalaartussaapput naatsorsuutigereersimavarput aamma ilimagisimagaluarakku neriorsorneqarneq malillugu ilisimasaqarluartunik periutsinik aternillu ikiorteqarsinnaassasunga, kisianni tassa piffissaq nallermat tamarmik ulappunnerartik periarfissaqannginnerartuinnanngoramik. Tassa oqarnittut periutsit taakkua qaqutigoorluinnaqqissaartuupput aammalu oqaluttuariniaannarlugit, oqaluttuariniarneri ajornartorujorujussuullutik, taamaattumik Kalaallit Nunaata Radioatigut toqqaannartumik aallakaatitsinermi tunuarsimaarfigisarsimasat massakkut aaqqissuisut toqqaannartumik fjernsynikkut aallakaatinneqarnissaat kissaatigisimavaat, kisianni tassa ajoraluartumik ilisimannilluartut taakkua aamma ikiortiliinissamik neriorsueriarlutik takkutinngitsuulaarnerit uggornaraluarput. Tassa pikkorinnerusut allunaariaqattaarneq eqqarsaatigalugu arlalipparujussuit imaluunniit pikkorinnerpaat immaqa oqaatigineqarsinnaasut, dommeritullu ilaatigut atortaramik taamaakkamik dommeriullutik unammeqataallutillu arlarinngortut pisaqattaartarput. Massakkut ukua unammilersut nukappiaqqat annerumaannguit arlariipput, suli aatsaat aallartilersimanersut naluakka, kisianni arlariipput. Massakkut isuatungaani nukappiaqqani ukioqqortussutsit soorlu ukua qulit 12-illu akornanni ukiullit pinialersut, tassalu nukappiaqqani ukioqqortussutsinni taakkunani. Annguaq Flyge. Nukappiaqqat qulinni aqqaneq-marlunni ukiulinni. Taanna kinaagaluaq kina. Annguaq Flyge tassalu nukappiaqqat qulit 12-illu akornanni ukiulinni Annguaq Flyge Ilulissaninngaanneersoq aajuna kujataatungitsinni taannalu malittarissavarput. Annguaq Flyge Ilulissaninngaanneersoq. Tassa massakkut periarpaa akulaammillugu. Periagaa taamatut taaneqartarpoq, ingerlalluataarnissaa naatsorsuutigikannerpara, tassalu oqaatsuasaarneq massakkut aqqanngilaq, kisianni tassa siumut kingumullu misilittussaassavaa, taannalu taaneqartarpoq oqaatsuasaarneq peqqullugu, tulliuppaa peqqullugu. Aap, kisiumut kingumullu ulikariartussaassavaa. Soorluuna ingerlalluataarnialersoq taavalu tunuussineq niaqqu qulaallugu makitsillu nalaatigut tigullugu. Aap, tassa aatsaat peqqussineq taamatut taaneqartartoq aatsaat pilerpaa tassa peqqullugu, tartunaminut allunaasaq narngullugu. Massakkullu tunuussineq pilerpaa kammalaat, tunuussineq massakkut pilerpaa niaqqu qulaallugu tigullugu assammi illuani qitermi nalaatigut allunaasaq tigullugu. Iluatsissaguniuk allunaasamut timaat tunngaannavittussaassaaq. Iluatsinngitsooramiuk illuatungaanut misileqqinnialerunarpaa immaqa. Tunuussineq. Tassa allunaasaq assammi illuani niaqqu qulaallugu illuani qitimi nalaatigut tigullugu. Allunaasaq timaanut tunngaannavissaaq ulikarnerani. Aap, pillukartittooramiuk iluatsinngikkaa oqartariaqassaagut, taanna dommerit naliliiffigiumaarpaat. Tigumminerit allanngorlugit paarlaallugit tassa talerpimminik niaqqunik qulaallugu tigussavaa, aatsaaginnaq saamimminik tigummiaraluarlugu niaqqunik qulaallugu tigumminerit allannguallalaarlugit, kisianni tassa allunaasaq ingerlaannaq qangattarami. Taava palluussineq immaqa tulliutissavaa. Naamik, tigummineq allannguinnassavaa. Qanorooq. Tassa qangattartoortittuaannartaramiuk allunaasaq tigumminerminngaanniit. Palluussineq. Tassa niaqqu qulaallugu allunaasaq tigullugu tassa allunaasaq timiminik palloqqaffigissavaa. Tassalu niaqqunik qulaallugu massakkut ingerlappaa. Aanngooq Fly Ilulissaninngaanneersoq massakkut ingerlatserujoorpoq. Aanngooq Fly Ilulissaninngaanneersoq tassalu palluussineq niaqqu qulaallugu tigullugu tassa allunaasaq timiminik tuteqqaannavittussaassagamiuk massakkut tigumminera. Niaqqu qulaallugu allunaasap aappaanik niaqqumi siornatungaatigut tigummissavaa, aappaanik naaminut aqajamminut aqajammik nalaatigut allunaasaq tigullugu. Tassa palluussineq massakkut tigumminerit allanngorlugit pissagaa ilimanarpoq. Tassa saamimminik niaqqunik qulaallugu, aqajammik nalaani talerpimminik tigullugu. Nissuminik timini qissakarteriaatigalugu inisseriartarlugu. Takusinnaavarsi nissumik nukiit atorlugit taamatut timini ulikarteriartaraa. Palluussineq. Taava massakkut singernermillu tulliukkunarpaa. Singernermillu nissup aappaa avammut siaarlugu. Nummer 14, Nina Bech Markussen, Nuuk. Aamma Susanne Lennert Andersen, Nuuk. Aap, tassa singernermillu nissup aappaa avammut siaarlugu, tassa taamaalilluni allunaasaq qarsuteriaramiuk illu siumut kingumullu qarsukkaa takusinnaavarput. Singernermini allunaasaq naatillugu assamminik tigullugu timiminik allunaasaq qarsuteriarlugu. Tassa timi silaannarmi nivingaqqaassaaq, aap, iluatsippaa. Aamma illuatungaanooriassavaa. Kisianni soorlu. Aap. Aamma iluatsikkaa oqartariaqarpugut Annguaq Fly. Naamik, taanna pereerpoq, unaana massakkut malittarigipput. Naqqiussutigiinnarlugu atia kukku. Naa, taanna Qaqortuminngaanneersoq pereerami naammassereerami massakkut Ilulissaninngaanneersoq ingerlatsivoq tassa Annguaq Fly. Aap. Aatsaannguaq malittaalluataaleraluarlugit allamut saavallalaartoorama. Aap, singernermillu tallip illua nissup aappaa avalatsillugu tassa tallip nissullu aappaa iluaqutiginagu illuinnarmi tallip illuinnaani singernermillu allunaasumik qulaatseriarneq taakkua aap, oqimaassammat artortoorpaa. Tassa periaaseq ataaseq allannguallalaaqattaarlugu taamannanngorlugu pineqartarpoq. Tassalu taanna allannguallalaartarneri nassuiaruminaalaartillu pisarput massakkut qajaasaarneq ingerlatilerpaa allunaaq tiguinnarlugu tassa nalinginnaasumik aallarteriartarneq qajaasaarneq. Siumut, Saamimmut Talerpimmullu. Taavalu massakkut qajaasaarneq pakassummillugu tassa assammi illua timimi kingornatungaaniittoq allunaasap illua ikutsimi peqittarfianut inaalillugu allunaasap aappaa tiguinnarlugu tassa taaneqartartoq qajaasaarneq pakassummillugu. Taavalu massakkut qajaasaarneq illuinnarmik tassa allunaap aappaa illuinnarmik tigummillugu tassa ataatsimut katinnagit timimi kingornatungaaniittup illuinnaa tigullugu taamaalilluni ataatsimut kateqqaneranni allunaat siffissami narnusimaneri allunaasap iluaqutiginiarsinnaajunnaarlugit qanoq piallakkunik pillukariaannanngorlugit. Tassa assoornangaatsiartorsuussaaq massakkut qajaasaarneq tiguseqqaarluni makilluni tassa kanna imertarfeeraasannguaq, ammusa timini niaqquni allinngoruniuk tigoqqaarlugu kimmissiuteqqaarlugu massissunniartussaassavaa. Aap, oqummiuteriarlugu takanna. Iluatsinngitsoorpaa tassa oqummiuteriarlugu massilluni ulikarluni timini massisinniaqqittussaassagamiuk. Qajaasaarneq tigumisserluni makinneq tassa taanna misileqqilerpaa. Tassa aap, iluatsinngitsoorpaa aamma. Taavalu tulliuttoq soorluuna usiagalerluni piniartoq. Aap, tassa qajaasaarneq usiagalerluni nammattagaq una 5 kilomik imaqarpoq meeqqanut, 5 kilo timiminut, timimi oqimaassusianut suli oqimaaqutsiullugu qajaasaarluni ulikariartassaaq. Inersimasuni suli oqimaannerusarpoq, uani meeqqani inersimasuni marloriaataasarami 10 kiluusarami, meeqqani 5 kilo. Tassalu illukisaarlugu iluatsittarpaa 5 kilo timiminut oqimaaqutsiullugu iluatsittaramiuk. Massakkut periutsit taakkua misileqqittussaassavai illuatungaanut tigullugu tassa tigumminerit paarlaallugit. La makingajalluinnalerasuiniarlugu unippoq, maluginiarsinnaassavarsi una usiagaanni taaneqartartoq nammattagaq kiilerpaalunnguugamimmi aamma assoortitsivataartassaaq oqariarnittut inersimasunut 10 kiiluuvoq, meeqqani nukarlerni 5 kiiluulluni. Kiattaqartammat taakku kiaguataarunarpoq, tassalu oqaatigissavara siusinnerusukkut akunnerup affaa natermut aqqassanatik silaannarmi ingerlanniartarmassuk nukipparujorujussuarnik attuisarnikuusimapput massakkut. Aaqqinneqarnikuuvoq natermut aqqaqqaartussanngorlugit, aqqaqqaartut periartartussanngorlugit. Aap, tassalu usiagalerluni qajaasaarneq naammassigamiuk. Assakaanngilaq, taanna immaqa qaangiinnarniarsimanerpaa, assakaanani pissaguni nammaassaariarneq. Naamik, aat, uisallak assakaannginnera taanna assakaani qaangiinnaleraluarpaat, immaqa iluatigeruttorlugu. Anngorarlu Ilulissaninngaanneersoq tallimariarluni assakaassaaq. Tre, fire, fem. Tassalu iluatsippaa illuatungaanut. Tallimariassaaq aamma. En, to, tre, fire, fem. Aa, tallimassaanik iluatsinngitsuulaalaannguarpaa. Tassa ilungersornartarpoq, aammalu takornartarinngilarput allunaariaqattaarnerup kingorna tilluusartoqaaluttarpoq, tassa tallit nissullu amii tilluusartoqaaluttarput allunaasap narnisimaneranik. Massakkut allunaariaqattaarneq tigummimi imi assakaaneq tigumminerit allannguallalaaginnarlugit tassa paarlaallugit periutsit assigiinngitsunngorlugit taamatut ingerlanneqartarput. Massakkut nammaassaariarneq. Nammaassaariarneq tassa natermut tulluni pissiitigaluni ulikariartarneq, tassalu taanna oqimaannerulersinniarlugu tulliukkumaarpaa qangatalluni nissut isikkat natermut tunngatinnagit. Taanna misilinnginnamiuk tallit siaarlugit ingilluni ulinneq. Tassa aatsaannguaq periagaata assigaa kisianni allunaasami issakatsiaarluni, issakatsiaaqqaarluni ulinneq. Tallit siaarlugit tukimut ingilluni tassa issianera allunaasaq tukillugu, allunaasap sammiviata tungaanut issianini sammiveqatsiullugu tallinik siaarlugit sammiviit allanngortillugit assigiinngitsunngorlugit ulikariartarpoq, tassalu taamatut ulikariarnermi timi allunaasamut taama tunngaannartussaassaaq, iluatsinngitsoorpaa. Taavalu massakkut paarlatsillugit ingilluni tallit paarlatsillugit. Tassa ilisarisinnaassavat soorlu kinngusaqattaarnermi periaatsigilai tallit paarlatsillugit aamma taamatut ingerlanneqarpoq allunaasami issialluni. Taavalu massakkut qupaloraarsuusaarneq allunaartutillugu tigullugu. Tassa tumminera katissanngilaq. Alla iluatsinngilluinnarpaa illuatungaanermini qupaloraarsuusaarneq. Taavalu tallermillugu kisitsineq. Tassa allunaasaq assammi inuai talluni assammi inuamik tutsillugit timinik kivillugu illuinnarmik kisitsisussaassaaq qasseriarluni assammi illuani inussanik kisissinnaavaa imaluunniit kisitsisitaagorlugit uninngalluni silaannarmi. Kisianni tassa iluatsinngitsoorpaa takusinnaavarput. Taavalu massakkut qivittuusaarneq. Tassa qivittorsuinngup nissumik illua peqiinnarlugu taannaasimagunarpoq. Aap, qivittuusaarneq. Illuatungaanut aamma misilittussaassavai. Dommerit aammalu nakkutiginnittuisa suna pineraat qanoq paasisarlugit tusaallugit iluartigissagaluarnerpoq. Aap, tassa taamatut ulikarnermini allunaasaq timimut tunngatinneqartoq tunngaannavittussaassaaq. Taanna iluatsinngitsoorama malunnarpoq. Malugisinnaassavarsi nooqattaarpoq tassa uani qasungasumi taaneqartartumi qiteq tikillugu portusuteqartumik periaatsit amerlanerpaat pineqartarput unalu massakkut pisaa tiguinnarlugu assaat avissaartillugit timimminnik allunaasaq qarsullugu tassa taanna allunaasaq taaneqartarpoq sukangasua tassa qutsinnerusumik periagassat assorornarnerusut qutsinnerusumi pineqarsinnaasut tassani ingerlanneqartarput taavalu oqinnerusunik taaneqartartut appasinnerusumik imaattoq pineqarsinnaasut illuatungaani pineqartartut tassa una sukangasuanik taaneqartarpoq ukulu allunaasannguit iluarsinniakkat tassaapput sukangasuani qarsutseriaqattaarnermi allunaasamik oqimaaqutsitut ilungersuaannaqutitut aamma atorneqartartut massakkut tiguinnarlugu assaat avissaartillugit tassa assaat avissaartillugit timimik allunaasaq qarsuteriarneqassaaq aatsaannguaq takusatsinni assaat katillugit pineqarami assaat imminnut aap massakkut tassoortoq takusinnaagassi tiguinnarlugu assaat katillugit massakkut avissaartillugit pivai. Tassa avissaarteqqallugit timimminik allunaasaq qarsunniassallugu. Oqaloqatigiissutigigaat takusinnaavarput uani nakkutiginnittut sunarpiaq qanoq ingerlanneqartarnersoq taakkua nassuiartussaassagamikkit taamaattumik uannut oqimaalaarpoq ilisimasorsuunagit kisimiilluni oqaluttuariniarneri. Massakkut tiguinnarlugu Assaat tigummineri avissaarteqqaneri kateqqanerilu taakku apeqqutinngortinneqartarput siumut kingumullu taamatut ulikarnerit ingerlanneqartaramik. Ilaatigut soorlu oqareersunga assoruataarnartarput. Akunnerup affaa periarfissarivaa taamatut allunaariaqattaarnermik ingerlatsissalluni oqarnittullu inersimanerusut inuusuttuaqqat pikkorissut isiginnaarlugit tupinnarluinnaqqissaartarput. Imaannaanngitsorujussuusarami allunaariaqattaarneq pinnguaatitut atugaralugu siulitta ukiukkut nukitit pigiinnarsinnaajumallugit atortagaat massakkut sukangasuani anngorarflug ingerlatserujoorpoq. Assaat katillugit tassa aatsaaginnaq taamatut periaqattaarnermini assani avissaartillugit allunaasaq tigusarpaa kisianni massakkut assaat katillugit Tassa assaat sanileriillutik imminnut attorteqqassapput periaatsinik pinermini massakkut. Assaat avissaartillugit pallortillugu tassa. Taamatut taasarpaat tassa timimi saavanik qarsutseriarneq aamma periarfissaqarami illuatungaanut periarnerit, tassa tamakku tamarmik immikkuulaarlutik immikkut taaguuteqartinneqartut tamarmik oqimaassutimikkut assigiinngitsorput. Assaat katillugit. Aap. Tassa timiminik qarsunniartussaq tigumminera innarlerpaat nikisippaa akuerineqarsinnaassanngilaq. Tassa assaat katillugit tigummininni taannaaginnartittussaassagamiuk. Assaat paarlatsillugit periaatsit taakkua. Tassa oqimaalliartortinneqartarpoq tigumminerit allallu allanngortiallattarnerisigut. Taavalu assaat avissaartillugit, allunaasaq kiillugu. Kiillugu tiguinnarlugu, nerfallaallugu tassa tigumminerit saniatigut kigutini iluaqutsiullugit. Taavalu tigumisserluni allunaasaq naanneq, tassa allunaasaq una tigusaat 12 centimeteritut imaattortigivoq, tassalu taanna tigummillugu timiminik qarsuteriartussaassagaluarpaa kisianni soorlu taamaatikkaa. Takissutsit assigiinngitsitaarput 12 centimeteriminngaanniit 40 centimeter angullugu takitigisunut. Massakkut illuttut naamik. Massakkut tassa inussaminik tikermik tigullugu tassa inussami tiki tulleriiaarlugit assammik illuanik allunaat tigullugu illuanik inussaminik tassalu uani takusinnaavara qiterlermik tigullugu allunaasaq qarsuteriartussaassavaa. Assammik illuanik tigummillugu illuanik qiterlinik tikerminik tassa tikerminik tigummillugu nikisippaa qiterlerminik tulleriiaarneqarsinnaagamik. Ja, illuanut aamma misilikkaluarpaa kisianni tassa taamatut ulikariarnermini assammik illuanik tikerminik qiterlerminilluunniit tigummissagamiuk. Aap. Ja, iluatseraatannguarpaa qiterlerminik aamma illuatungaanik. Illuatungaanut inissilerpaa. Tassa qiterliup nukissua kisimi apeqqutaassaaq. Aap, aamma taakku. Ala. Takusinnaasakka malillugit assani iluaqutsiuttooramiuk tikerminik tigummiunnaarlugu tassa tikerminik tigumminera kisiat iluaqutiginiartussaassagamiuk. Mikileqqamik misilikkaluarpaa tassa assaap inuai tulleriiaarlugit taamatut illuanik tigusissuutigisussaassagamiuk taavalu massakkut nallormillugu naamik taleq qipillugu. Aap, tassa taanna aamma taamatut tigullugu taleq qipillugu assaat avissaartillugit. Nallormillugu. Aamma. Taanna nallormillugu tassa timiminik allunaaq qarsuteriarpaa illuatungaanut aamma qarsunniarsarissallugu kisianni. Muki Samson qimanneqarsimasoq Ikaleq qulaatungaani. Aap, iluatsinngitsoorpaa. Aap, tassa taamaalilluni eqqarsateriassaaq. Tassa oqarfigineqarnera malillugu Aanngooq Fly naammasseriarpat unikkallartussaassaagut qularnanngitsumik ungasinngitsunnguakkut naammassiussaassaaq. Tassa massakkut periaatsit oqimaatsunik taaneqartartut, sukangasuanik taaneqartartumik ingerlakkamigit. Tassa periaatsit qaqutigoortuinnaqqissaartut qaqutigorujussuaq takusartakkagut. Tassa massakkut taaguutit ukua taaguminaatsittorujussuuakka, Tassa inussaminik periaatsit pereeramigit massakkut. Assit namminneq oqaluttuartiinnariartigit atissaarukkakki uani taaguutit immikkuullaralluinnartut arlariikkamik uani tiguinnarlugu assaat avissaartillugit pallortillugu attornagu. Tassa taakkua taakkuussannginnamik uani nappakkap qulaannera aamma taakkuunissaa ilimaginnginnakku. Uani timip inissinnera allatorluinnaq ittuugami taaguutissaarukkakku. Uani kisianni tassa periaatsit oqimaannerpaarpaat ingerlanneqartut nalunngilagut takusinnaavagut. Tassa periaatsit oqimaannerpaat allunaariaqattaarnermi massakkut misileqallattaarujoorneqarput. Akunnerup affaata neraniussagami. Akunnerup affaa naammassippat uniinnartariaqassaaq soorluuna taamaatilersoq. Aap, tassalu massakkut naammassivoq Aanngooq Fly Ilulissaninngaanneersoq. Nukappiaqqat qulit 12-illu akornanni ukiulinik peqataasoq. Tassa takusinnaasakka malillugit aallarteqqaajusut ilagivaat, taamaattoq ingerlalluartorujussuusoq oqaatigisinnaavarput. Nalunaaqutarput ulloqeqqanut tanneq tallimanngormat unikkallassaagut. Nalunaaqutaq ataatsimut allunaariaqattaarnermik aallakaatitsineq ingerlateqqissavarput. Maanilu Nuummiunut oqaatigisinnaavarput allunaariaqattaarnerit Inussivimmi ingerlanneqarmata aamma isiginnaariartoqarsinnaammat iserneq akeqartinneqanngimmat. Neriussaanga ataatsimut aallakaatitsineq aallarteriarpat unamminerit aallartilluaruttornerisa nalaani inussilaarsinnaajumaartut aamma inuit tamanna unammeqataasut qiimmassaatigiinnartaramikku. Nalunaaqutaq ataatsimut takkuteqqissaagut.